la manual que era ulas al diyaram sa mesaso e baramatani mo kawat mo alda ata il omre me lang mo suras ko bidu kalgal larmun e bato kaswan e mulan ya kame e dilo ka mga alaw bar kare madarma dimulan ko de iya ko namsi halos wala mo malalo mga kamagun lalong ailan agol ay hindi ko nagi miro omre ko me lang mo suras ko bidu kalgal larmun e bato kaswan e mulan ya kame e dilo ka mga alaw bar kare madarma I'm